Sãn-biisi, d le paama taaba rũndã raara bãnge tɩ yãmb kiba wakat la wotone y kiba y zu-raado. Ministr ninga sẽn geta zems n taara yelle tɩ bõn t'a Zéphirin Diabré wã, d ket n nargra pãnga na n yẽ tɩ b sẽn boona soab ne farãnda tɩ réconciliation tõog n yɩ bɛɛ la vẽense bãnge tɩ b sɛga silmiisã su la taoor dãmba na n yɩl n na n paama n yẽs nebã yel-kãnga a zugu. Senegal naam kɩɩsba taoor soaba yembre, ad bãmb yʋʋr yaa Ousmane Sonko, bãnge tɩ b yiisa nin-kãngã bi-beesã rotẽ Burkina Faso kaane Senegal lɛɛmsã sẽn vɩ kaanẽ wã, ad b sɛga taaba rũndã raarb ambasada zaka noore na n kerem sũ-noogo. N dag n taasd la moa-moasã koe zu-raadẽ wã na n yɩ tɩ Burkina Faso tõog n gãan baane laafɩ la zems n tar sõng pʋga segdame tɩ nika fãa sɩd n lʋɩsa a toogo yaa rẽ n so tɩ ministr ninga sẽn gɛta zems n tara yelle, ad bãmb yʋʋr yaa Zéphirin Diabré, b ka tol n sʋʋsd ne b tʋʋmda ye. Bãnge tɩ rũndã marsã rasmã a wɛ wã, ad b sɛga silmiisã taoor dãmba sẽn yit région de l'Est wã na n yẽs neba sẽn kẽ ne zems n taara tɩ b boond ne farãndã tɩ réconciliation wã le paase terrorisme yellã tɩ bala Burkina Faso zu-leesã ad yaa nin-buiidã fãa zu-leese. A Zéphirin Diabré ne su la rãmba sẽn tek taab yam sẽn kẽ ne yel-kãnga a wotone wã, ad b raaba yaa tɩ laafɩ lebga n zĩnda Burkina Faso kaane. D na n tɩ kelga sul kãngã taoor soaba yembre, fada silmi-naaba. Boli Amadou, fada silmi-naaba k ãn yã ninsar tɩ tõnd na n sõnga taaba tɩ tõnd fãa paam laafɩ Burkina Faso t'a paam n zĩnd laafɩ tɩ yɩ laafɩ tẽngã. Yaa wall yãmb gũud ne ministre? Tõnd sẽn gũud ne ministr, tõnd gũudame tɩ ministr na n sõngame tɩ nin-buiidã fãa paam n wʋm taaba. Bala tõnd sã n wʋm taab n mi tɩ tõnd fãa yaa Burkina bem nin taaba tɩ welgr sã n ka zĩnni, mam tẽedame tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ tõnd me na n tõogame n zab nin-beem nina sẽn be be n nams tõndã tɩ tõnd paam n soogd tẽngã nin-laafɩ. Dẽ yĩnga yẽ me sã n modg tɩ nin-buiidã sã n wʋm taaba, tõnd me na n yãaga la a tʋʋmdã hal tɩ a wa taa tɛka tɩ d bõos Wẽnde tɩ Wẽnda sõng tõndo tɩ tõnd tẽngã gãad baane. Senegal lɛɛmsã sẽn vɩ Burkina Faso kaane bãnge tɩ nin-kãensã b keremda sũ-noogo tɩ bala naam kɩɩsba taoor soaba yembre, bãmb yʋʋr yaa Ousmane Sonko, b sẽn dag n yõk Senegal tẽng wã ning bi-beesã roto, ad b yiisb lame. Bãnge tɩ nin-kãensã sẽn vɩ Burkina Faso kaane, b sẽn lagm n laag sul ning b sẽn boond tɩ cellule Pastef rãmba, ad b sɛga taaba rũndã b ambasada zaka noore na n kerem sũ-noogo la b le pʋʋsa Macky Sall a no-kẽndr sõng-kãngã yĩnga. Burkina Faso kaane, yãmb na mikame tɩ Senegal nin-buiidã sẽn vɩ tẽngã pʋga, ad b sũurã ka tol n noom ye tɩ bala rasmã noorã wotone Senegal naam kɩɩsba taoor soaba yembre, bãmb yʋʋr yaa Ousmane Sonko, la b rag n yõk wotone n ning bi-bees roto. B bilgame tɩ bãmb ka tol n sak ne no-kẽndr kãngã ye. Senegal tẽngã pʋga, zũn-zãn meng n sɩd n zĩnd beene t'a yɩ sabab menga tɩ nin-buiidã sɩd n yɩ wʋsg na n wilg b sũm-pa-noanga yɛla sẽn dabd zĩig ning wã wotone wã, ad yaa bũmb sẽn ka tol n nafd tẽngã ye. Yaa rẽ n so t'a Macky Sall sẽn yaa tẽngã taoor soaba ne a goof neerã rɩk no-kẽndrse na n yiisa Ousmane Sonko bi-beesã rotẽ. Yẽ yɩ sũ-noog kãsengã tɩ kõ Senegal lɛɛmsã sẽn be Burkina Faso kaane, b sɛga taab b ambasada noorẽ wã na n kɩrem sũ-noogo la b pẽg goof neerã no-kẽndr sõng-kãngã wã. B kell n bẽda beene na n wilgi tɩ bãmb ka sake b sẽn yals nin-kãngã a to-to ninga ye. B le paasã bala t'a Ousmane Sonko yalsga wotone wã, ad yaa no-kẽndre goof nera sẽn dɩke n dat n sãama tʋʋmda wotone wala politika wɛɛngẽ. B sẽn tigim taabã sulla yembr tɩ b boond tɩ cellule Pastef ne farãnde, ad nin-kãensã gʋrsa sebr na n kõ b ambassadɛɛrã. La sebrã pʋga b kota goof neerã tɩ b yiisi neb ninsã sẽn ket bẽesã roto wala société civile rãmba. A Adama Tɛm sẽn sul-kãngã taoor soaba kell n bõos b tãb-biisã tɩ b kell n pa gũusg pʋga tɩ yel-buudã wa tol n wa ling b ye tɩ bala bãmb raaba wotone yaa tɩ tẽngã Senegal me laafɩ la zems n taar pʋga. D na rɩka pʋʋs-sor mosã tɩ bala sẽn kẽ ne pagba raara tɩ boone farãnde tɩ Journée internationale de la femme. Yãmb na mikame tɩ po commune a tẽng-biisã wotone ad b sogla raar kãngã na n waoog ma-rãmba lob pagba bãnge tɩ po pagba wotone tɩ yɩɩda kaya sẽn yaa po tẽng-bila yembre ad po kẽesã kirmã sũ-noogo. D na tɩ pa Mariana t'a wĩnda t'a kõd vẽenem n paas. Yaa nin-yɩɩla la pagb ninsbã sẽn be b kaya n yaa commune n kõn Nawuri province b segend b sẽn boonde tɩ kãn-zaga wã yaa kasena rãmbã kudem rɩɩbo. No-kẽndr kãngã võora yaa b sẽn date n deeg sãamba sẽn wa n na n kɩdem ne bãmba raad ninga ãndũnwã rãmb sẽn yãke na n maan waoogre ne pagba gilli tɩ b boond tɩ Journée internationale des droits de la femme. Yaoolem défilé b sẽn maan zĩ-kãngã sẽn kẽ ne 8 marsã yɩ 2011 yʋʋmde. Yʋʋm piig loogr poore ne défilé wã maanego sɩd yaa ne sũ-no-kãsenga la pagba kɩdemd ra-kãnga. Yaa Kaya commune na tẽng n biisi la sẽn sogl tigrã n na yɩl n taas b ma-rãmba la pagba fãa waoogre. Journée internationale des droits de la femme. Pagba sẽn zabdẽ n dat tɩ bãmb me gese yaa wãn wãna la bãmb me na n tõog n paam weere n tʋme n paam n tɩlge tɩ b yeelame tɩ pagb wʋsgo b rat n tʋmame la b ka tar weer n tʋmdẽ ye. Pagb wʋsgo b sãn yiki sã n ka zaka soab n kõ sore a sẽn dat n maana soaba a ka tõe n maan ye. Pag nina rata wa zĩig woto n na n ko b yetɩ moos neng b yeelame tɩ pag ka segd n paam tẽng la tɩ bala tẽngã sẽn na n ko wã a b sãn pʋɩ tẽngã n kõ a sãn kẽng tɩ furi yaa a zaka soab n na n sooge la b gesame tɩ rũnã rũnã pag sã n tar zĩig n kooda t'a tõe n paame bilf bilfu yaa zaka rãmb fãa yĩnga. Donc b sãn gese la yaa zamana fãa gill yĩnga tɩ b yetɩ rũndã wɩɩ marsã yaa sẽn na n sõng pagbã tɩ b zabe tɩ pag sã n yik n yɩ a zakẽ n kẽng pʋʋgo a sãn yik n kẽng raaga a sãn yik n dat n maana a nug tʋʋm bilf n tʋme bɩ zaka soab me paame n kõ sore t'a maane tɩ yaa rẽ la rũndã tõnd wa n na wa n gese kaya kaane sebele pʋgẽ wã n naagd ma-rãmbã ne d kẽemdãmbã la d yaopa pʋgsa n naagba tɩ tõnd me ges wɩɩ marsã yaa bõe la bãmb na n tõog n maane. Sẽn yaa ne ade facial ba-yãmba sẽn yɩ tʋʋmda ba-yãkdga yaa sõma tɩ b kɩdem ra-kãngã sẽn kẽede ne pagba waoogrã. Maître Buba Yagibu sẽn yaa député pʋlmame n na n tʋme tɩ ka yaa pagba paam tɩlgre sẽn kẽ ne 8 marsã kɩrengã yaa pagb sõore sẽn yɩɩd bãmb kobs tã la sẽn paam vɛɛsgo ne bãag ninga b sẽn boond tɩ cancer du col de l'utérus sẽn yaa bãag sẽn tikd pagba rogsa yaa kaya tẽng-n-biisã n sigl rẽ me b paama association Le Berceau rãmb yãagre pagb sõore sẽn yɩɩd bãmb piiga la b miki tɩ b tara cancer du col de l'utérus bãaga tɩ b kell n sɩng b tɩbsgo. D sã n yɩ po mosã d na wa tĩmsa wogrg kaane tɩ yɩɩda arrondissement yembrã pʋga tɩ bala beene yãmb na mikame tɩ pagba bee sũ-noog pʋga b kɩremdame tɩ bala b raaba paama pidsg wotone b paama b sẽn boonda ba meng toor roogo na yɩl n na n paama n tigsem taab beene n tek taab yaam tɩ pagba na n tõog n yɩ pɛtã pʋga roogã b sẽn boond tɩ Maison de la femme rũndã wã ad yaa bɛɛla vẽense la yaa assemblée nationale la taoor soaba Bala Sakande bãmb n zẽk b noore na n tɩ pak ro-kãngã n taase wogdo arrondissement yembrã pagba vẽenemã yaa ne rɩanata wĩnã. Wogd arrondissement ye wa pagb paama lök sõngo sẽn kẽ neb sẽn da taas b kosgo n na n yɩl n paam zaka la Musa raare marsã kiuugu rasem a naase 2021 a yʋʋmde samand n sak n wã yaa Assemblée nationale la taoor soaba a Bala Alassane Sakande la sẽn tɩ pake ro-paa la b sẽn me wã n kõba roogã meebã a yikra ligdi sẽn yɩɩd CFA million koabg la pisi la a wɛ yaa hal 2016 a yʋʋmde la b sẽn da taas b kosgã n na yele n paam b zakã n na maan b tigsã b tʋʋm buud toor-toore n paasa taaba. Assemblée nationale la taoor soaba a zoe n pʋlma pagba sõngre n na n dat tɩ b tɩ paam tõkre ne taoor dãmbã taabã n paase b wilgame tɩ b na n sõng b lame tɩ b paam zãmsg n paase b nug tʋʋma buud toor-toor wɛɛngẽ tɩ b tʋmne n paam tɩlgre. Yaa sɩda tõnd wa arrondissement 1 yibeoogã tɩ. Maire arrondissement 1 maire yãk yam yakre n tõog n ges budget wã pʋga, mairie wã budget pʋga, n yãk ligdi na n me pagba roogo, maison de la femme arrondissement 1, tɩ bool tõnd tɩ tõnd wa yɩ ba yõgdga. Tõnd me waame d yẽndame, d sũur yaa noogo, tʋʋmdã yɩ sõma, d yẽnda roogã la d wilgame tɩ yaa sõma la tõe n le maaname tɩ yɩ woto. Bala roogã yaa sẽn na yɩl tɩ pagba tõog n tigs taaba, b yeelame tɩ zĩnd n gom wa n ka kood pʋʋmẽ a welgda goama. Dẽ neb seen tõog n zĩka, tõnd me tagsame tɩ tõe n kɩtame tɩ b tʋm b zãms nug tʋʋmde wa sũndã wʋgbo, wa safãnda maanego, wa kolg maanego, wa teinture na n ning fũta. Dẽn d wilgame pagba taoor soaba tɩ b seen ka tar bãn-kãnga, tõnd na n bao neb tɩ b tõog n wa formba tɩ b paam bãngrã. La le wilgame me tɩ tõnd me na n ninga d nugu, bala tõnd yaa samand n biiga arrondissement 1 biiga n paam teedo maan zãm-bɛda tɩ pagba tõog n wa zĩ maand b nug tʋʋmde. Wogdg arrondissement ye wa maison de la femme paama luglgo neb conseil municipal la yãagre. Maire Sayuba nin-kɛɛmã, b kosa pagba tɩ b zã zaka sõma. Assemblée nationale la taoor soaba ne arrondissement ye wa maire wilgame tɩ yaa tɩlɛ tɩ b taasd pagba sõngre, bala b tʋʋma naagda tẽngã yẽgr wɛɛngẽ. N paasde a bala Alassane Sakande wilgame tɩ b sã n taas pag sõngre, yaa Wẽnde la f sõngda. Banque mondiale tao dãmba n le paase Burkina Faso goofneerã ad b tigma taaba wogdg ka ne marsa rasmã yiibã sẽn looge na n vɛɛse bãmb me tʋʋmdã, tɩ bala b tʋʋmdã yaa nan yɩɩle tɩ nin-buiidã na n tõog n nafe tɩ Burkina Faso na n tõog n yidgi. B maan b sẽn boonda soab ne farãndã tɩ revue conjointe de la performance du portefeuille des projets et programmes n tɩ kõ Burkina Faso kaane bãnge tɩ b tʋʋmdã pʋga. Yãmb na mikame tɩ ministère ninga sẽn geta kõn-bi-bõonesã korenga yelle ad b bee tʋʋmdã pʋga, ad b tõe n paama mosã Banque mondiale la n yãagre. Sã n ne Banque mondiale la taoor soaba, bãmb bilgame tɩ rɩka al 2018 yʋʋmdã tɩ tãag janvier kuuga kʋʋm 2021 yʋʋmdã pʋga, ad yaa CFA ligd sẽn tar milliard 370. La b sẽn dɩk wotone na n paama n tʋme. D na n tɩ kelga ministre ninga sẽn gɛta tẽngã laoga zãabã yelle, ad bãmb yʋʋr yaa Lasane Kabore, t'a kõd vẽenem n paase sẽn kẽ ne tigs kãngã. Banque mondiale yaa institution sẽn sõngd Burkina wʋsgo. Tõnd sã n ges wa sõngra wɛɛngã, yaa institution vraiment sãn ges ligde sẽn kõta yaa wʋsgo. La yãmb mim tɩ rẽ yɩɩg n COVID yĩnga, tõnd ka tõog tõnd n sek taaba n ges wa tʋʋmdã nor kẽnd n keng to-to ye yʋʋm fãa tõnd da maandame, la d yɩ n COVID yĩng n ka tõog ye. La rẽ kɩtame tɩ yãmb sã n ges wa tõnd performance wɛɛngẽ, ra tɩ ligde sẽn kõ tõnda wa kɩr pisi zugu, rɩ yʋʋm bɩtẽ 2019 tõnd tõogame n dekese tɩ 35 % pistã wa pourcentage zugu, tõnd tõog yãka 65, 65. La rɩɩg wã COVID yĩng kɩtame tɩ tõnd pa sek taab n na n gese tʋʋmdã na n kẽnga wãna wa n baasa b yɩ koabg zugu pisi la tõnd yãkre. Wala donc kɩtame tɩ tõnd sẽn gesa, tõnd sã n ka le zĩnd n tigs n gese ne ministre rãmbã sẽn waba, yãmb mime tɩ énergie bee ka, agriculture bee ka, éducation bee ka, kõn geta koomã soab bee ka. Donc bãmb la ministère rãmba ligde tõnd sẽn sĩida, la bãmb n get ligde tʋʋmã wɛɛngẽ, bãmb n gete projet rãmbã yelle. Donc tõnd na n zĩnda ne bãmb n gese yaa bõe la tʋg n maane. Yãmb mim tɩ zĩisi tɩ ra tʋg n maana projet rãmba, sécurité a yĩng kɩtame tɩ tõnd ka tõog n maan ye. Tõnd mong yaame n déplacer projet rãmba zĩnã ninge tʋʋmdã maanam la ka tẽ meng n tɩ réceptionner zĩnã ninge entreprise a kẽngame tɩ b wa menacé t'a a loog n bas tʋʋma. Donc zĩ-kãngã tõnd tʋg n gesame wa tõnd sẽn marché rãmbã n boonda wa tõnd maan appel d'offre rãmbã, tʋg n gesame ges no-kẽnd to-to tõnd tʋg n rɩke la wakat ninge me suivi wa tõnd tʋg n maan to-to ne tɩ tʋʋmda kẽng taoore tɩ ligd na ninge sẽn kõ wã tõog tɩ projet rãmba ta population wã. Yaa yẽ la tõnd zĩig beooga n na n ges ne taaba. Yaa rẽ me n kɩt tɩ yãmb sã n gese ministre rãmbã fãa waame n na n ges bãmb me portefeuille rãmba, la bãmb me rɩk no-kẽndre ne tɩ tʋʋmda kẽng taoore. Tɩ yãmb n gese rõnda sẽn wa n tãag 1er janvier wa, tõnd zĩ ne 3 milliards de dollars la tɩ bɔn sãn rɩka ne CFA yẽ yaa wʋsgo. La ka yetɩ fãa na kẽ kogl wã ra tɩ rame tɩ yaa n sĩyã yetɩ na n kẽem la yãmb tʋg n tʋmame t'a kẽ, puisque yaa projet rãmba la tɩ projet sã yaa yʋʋm a nu tɩ b kõ yãmb wa milliard a tãaba tɩ yãmb. Yʋʋm n noog sa tɩ yãmb nan pa rɩ milliard sõre, yãmb mam pa rɩ milliard a yiibo. Yaa rẽ n kɩt tɩ mam gom mosã me yeelame wa kɩr koabg zugu tõnd da dekese la 35% 2019 wã, rõndã tõnd yɩng tõnd dekese la 20%. Donc sã yaa yʋʋm n nu ãn tõnd modg tɩ n dekes sẽn yɩt 20% ne tɩ wat n ta yʋʋm n nu tɩ tõnd saa ligde. Sãn ka fãa n dekesd 20% wakat fãa, bon, tɩ yaa yʋʋm n nu la tɩ sã wa sig n pa tõog n dekes 20% wã, yʋʋm n nu sãn sa tɩ fo na n ka tõog n sa fo ligde ye. Yaa rẽ la tõnd tʋg n zĩnd n gese ligde sẽn kõ wã yaa sãm la kũun n bɩ pʋgẽ. Wakat ne ninge wʋsgo pʋsg yaa b boond tɩ dõ wã, tõnd situation yĩnga pʋsg yaa samde. Donc tõnd tʋgame n na n pãng n dekes ligde fãa na yetɩ projet rãmbã kẽng taoore. Ya ka lɛ n na n pagɛ rũndã kɩba koelemse, d na n le bõos Wẽnnaam n ges beoogo.